الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀана аварагас мажгит бан лъугьинда хадуб, ахир къаси сордо щвараб мехаца, ол чамасдакалъул гӀакьалаби рухӀулан уз мажгиталъ жаниб канлъиялъеха. О Тамиму Дари абурав, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀаб вачӀанила гъол чирахъалги росун, гъосинги гъол чӀалабада гъол мажгиталъ жанир ругел гьал хӀубадаха, гъолги рухьун канлъи гьабунила гъоба. Аварагас гьесие гьабураб дугӀаги Аллагьас, гьаб мажгит дуца гвангъизабураб гӀадин, БетӀергьан Аллагьас дудаги нур базабигила абураб. Цоги риваяталда абулебго, гьелъул хӀакъалъулъ Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, гьав Тамиму Дариясул, гьав асхӀабасухъа вукӀунго гьав лагъ Сиражилаги абун. Гьас бицунебго, лагъас жал щванила Мадиналде, гьев Тамиму Даригун цадахъ щуго лагъ вукӀанила, гьев Тамиму Дариясул жал Мадиналде щванила. Тамиму Дарияс амру гьабунила жинде, гьаб аварагасул мажгит жаниса гвангъизабейилан абун, гъол чирахъал гъурагеранха. Гъодинал гъол гӀакьалаби рухӀуларгоанал гъура канлъиялъе къаси-къаси. Жинца гъол гвангъизабун хадусан, гъол чирахъал мажгиталъ жаниргеран, аварагас амунацин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьаб мажгиталда жанир чирахъал лъицайила рарал, гьаб гвангъизаб лъицайила гьабураб. Тамиму Дарияс, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀабас абунила цинги жиндир лагъас гьабунила гьеб. Цинги аварагас цӀеханила гъосде цӀар щибила, гъов дур лагъасдеха, Тамиму Дарияс цӀехолаго. Тамиму Дарияс абунила ФатхӀ бугила гъосде цӀар. Аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьанчиясда гьесул цӀар Сираж бугила. Сираж, чирахъила абурабха. Гьабалъ аварагас гьаб Сиражила цӀар лъуна гьав асхӀаб гьав лагъасде, Тамиму Дариясул бос ва мажгит гвангъизабиялъха, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Цоги нилъеца бицанха аварагас гьеб, авараг кив гочарав, кив вукӀарав Абу Айюб ал-Ансариясул рокъов, гъобаса хадув кӀиявго лагъ, кӀиявго ятимасухъа ракьги босун, гьагъаб бакӀалъ мажгит бана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цоги риваят буго, гӀажаибаб риваят, гьагъаб авараг чӀараб рукъалъулги Абу Айюб ал-Ансариясухъа, гьагъаб аварагас мажгит бараб ракьалъул хӀакъалъулъ ккарабха. Гьеб буго нилъеца общий нилъеда машгьураб бищун бицараб риваят. Цоги риваят буго, Ибну ИсхӀакъица жиб бицунеб бугеб тӀахьида, ТубагӀила вукӀана, вукӀун вуго ТубагӀ бину ХӀасан ал-ХӀимяри. Йеменалдаса чи, ХӀимярила абураб къабилалдаса, аварагасдасаги 1000 соналъги цеве вукӀарав. Гьав чи вукӀунго, гьаб магърибги машрикъги жинца кверщелги босарав хан вукӀунго гьавха. Гьединав чи вукӀунго гьав, гьединав уже къувалъи жиндир бугевха. Гьав цо къоялъ гьасул ният кканила, кӀудияв ханлъидал сахаб дуниялалда жинца кверщелги гьабурав, гьаб жо биххизе ине, КагӀба биххизе ине, гьав ТубагӀилха. Вахъанила къватӀиве, гьеб биххизе, богун цадахъа, КагӀба рукъ биххизе. БотӀролъа унти речӀчӀанила гьасул нухав инаго, бетӀер гьагъаб рецӀцӀалъуги цӀунила гьасул, гьав ТубагӀил. МахӀги бахъанила гьасда аскове, гъоб хочол манзилалъ чиясда аскове къазе кӀоларедухъа гьасда. Гъоба цинги тана гъос гъоб, бичӀчӀана гъосда цадахъ рукӀарал чагӀацаги гьасдеги абуна, гьеб бакӀ щибалеб КагӀба рукъха. Щибалеб гьесде бицана, гьагъаб тӀоцебецинги гьаб КагӀба рукъалда тӀад гьагъаб ретӀел, гьагъаб хам барав чи гьав вугила, гьав ТубагӀха вугила, гьаб хӀанчи гьечӀищ гъолда тӀад хам. Гьадилан хам барав чи хадув гьав вугила. Гьениса анила гьав ТубагӀ Мадиналде. Гьесда цадахъ букӀанила бу 130 000 рекӀаравги, 113 000 гьав лъелавги рагъухъан. Гьезда гъоркьги рукӀанила гьесул 400 чи, гьесда нахъ рилълъарал ТубагӀида гъоркьха гӀалимзаби, гӀакъилал чагӀиха рукӀанила. Гьел гьанчи Мадиналде щванила. Гьеб, гьенире Мадиналде биххизе гуро инавкӀар, Мадиналде аскӀоса инаркӀарав чагӀиха. Гьаб Маккаялдаса хадуб Мадиналде аскӀоса инаркӀарав чагӀи гьенире Мадиналде щведа, гьав 400 гӀалимчияс гьасул бояв дортлъ рукӀаравха, гьаз къотӀи абула цоцазе, гьеб Мадиналда жанисин кього къватӀире лъугьинарин абун. Гьебмехалъ Ясриб букӀанхалде цӀар. Цинги цӀеханав ТубагӀица, нуж щай гьаниса лъугьунарел къватӀире? Жинда цадахъ, жинди бода цадахъ нуж щай дальше лъугьунарелха? Гъоз абунила, гьаб рукъалъул, гьаб Мадиналъул, гьаб бакӀалъул хиралъи букӀине буго цо чиясдалъун. Жив къватӀиве вахъизе вугев, загьирлъизе вугев, жинде цӀар МухӀаммадги вугев. Гьаб Мадина, гьаб шагьарги букӀине буго гьев чӀезе вугеб бакӀал. Гьаниса тӀого къватӀив вугев ине гьечӀо цоги батӀа гӀурми гьабизеха. Абунила гьаз. Гьанже гьав ТубагӀица, гьалев 400-асев щивасе гьаниб рукъ банила. Гьаб Мадиналда жаниб. Гьезие гъаравашал, щивасе гъаравашалги росун, гьелги тархъун, гьелги рачанила гьез, рачинарунила гьездаха гьенирел чӀезе. ГӀемераб цинги боцӀи-малги кьунила 400 чиясе, гьагъаб уже доб КагӀбаялда дов случай ккун хадусан, кантӀизеги кантӀун, Муса аварагасул бацӀцӀадаб дин гьабулев вукӀарав чи вуго ТубагӀха, гьагъаб жо ккун хадусанха. Гьаб жиндего гьаб авараг ккун хадусан гьаз бицана гъосде доб КагӀбаялъулги, долъул бугеб къадаралъулги, Ибрагьим аварагасул баялъулги жогиха. Гъодаса цинги кантӀун битӀараб нухда вугев чи гьав ТубагӀги. Гьанже гьал гьанирги тун, гьас хъванила кагъат гьав ТубагӀица. Гьелда жиндирго печатги кьабунила, кьунила гьев 400-даго гъорлъ вукӀарав бищун кӀудияв гӀалимасухъе. Амруги гьабунила гъов гӀалимасде, гьас дуца гьаб кагъат кье МухӀаммадихъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе. Ай, мун чӀаго хутӀани гьев загьирлъараб мехалъ. Гьеб тӀахьида, гьеб тӀамачалдаги букӀанила хъван гьав ТубагӀицаха. Гьав ТубагӀца аварагасда иманги лъуна, гьесул диналда иманги лъуна абураб. Гьев аварагасе рукъги бана. Гьев авараг гьенив жанив вачӀине вугев, гьанив жанивха. Гьеле гьеб цинги абула буго, гьаб гьас бараб рукъалав Абу Айюб ал-Ансариясул, гьав авараг жанив чӀараб рукъ. Гьаб бугила абулаха. Гьагъав лемехацаго, 1000 гьачи сон цебеккун ТубагӀица бараб рукъ, аварагасе барабха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цинги гьав Абу Айюб ал-Ансариги гьагъав, гьале гьагъаб гъос кодобе кагъат кьурав гьав кӀудияв гӀалимасул наслуялдаса вугила, гьагъав Мадиналда вугевха. Авараг уже загьирлъун хадусан, уже аварагас вахӀю бачӀун хадусанха, гьас гӀадамал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, исламалде ахӀулаго Маккаялда гурги мецаха. Гъо Мадиналда гъоб цинги гъоб букӀинаша цузахъе кьун гъоб кагъат бачӀина, гъоб ТубагӀица хъван тараб. Гъобги босун, гьагъаб кагъатги босун витӀанила чи, жинде Абу Лайлайила абулев чи, Мадиналдаса аварагасухъе Маккаялде. Аварагас гъов вихьараб меца, жеги гъос живго щивал вицинелдего, аварагас абунаса, мун Абу Лайлайищила, духъ гъов ТубагӀидасан, ТубагӀица хъвараб духъ кагъат бугев. Гъос абуна цинги, ва Абу Лайлацаха, мун щивила? Гъос абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив МухӀаммад вугила, гьеб кагъат кьела жинхъе. Цинги аварагасе цӀаланила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Цинги общий, гьедиланго кагътида жаниб бугеб жо бугила, амма багӀдила ккабун бугила ТубагӀица хъван: «Я МухӀаммад, дица дуда иманги лъуна, дур БетӀергьан Аллагьасдаги иман лъуна. Кинабниги халкъалъулги жо БетӀергьанлъун вугев. Мун жиндалъун бачӀарабщинаб гьаб ислам, иман гьалда кинабго гьебги жинца къабул гьабуна. Дицаги гьеб гьедин абуна, жив ва бахъун букӀана, жив чӀаго хутӀани, мун вихьизегӀан чӀаго хутӀани, кигӀан лъикӀилаха букӀина, амма жив цинги чӀаго хутӀичӀони, дуца жинде къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабе, живги дуда кӀочонге. Гьединан жив иман лъурав чи вуго, дица дуеги байгӀат гьабуна, къотӀи гьабуна дуе, мун жеги гьаб дуниялалде вачӀиналдего, мун Аллагьас жеги авараглъун витӀилалдего. Дунги дур гьеб диналда вуго, Ибрагьим аварагасул диналдаги. Гьедин цинги печатги кьабун гуанила холда. Гьанчи гъоб тӀад адрес, обложка нилъеца адрес букӀуна хъван, гъоб адрес хъвалеб бакӀалъ, адрес гьадлан хъван бугоан лособ тӀанчида тӀад: «Иля МухӀаммад бин ГӀабдиллагь». Гьаб кагъат бугила ГӀабдуллагьил вас МухӀаммадихъе, «хатами набийина вал мурсалин», жив аварагзабазулги илчизабазулги жив ахирисев печатлъун жив вугев, «ва расули раббил гӀаламин», кинабниги халкъалъулго жив илчи вугев, «мин ТубагӀ», гьев ТубагӀидасанха. Цинги Аллагьасул аманатги буго, дица гьаб аманатги гьабун кьола буго гьаб кагъат гьав чиясухъе. Гьадилан цоцахъе кьун, духъе гьаб кьезейила кӀиямха, аварагасухъе кьезейила кӀиябун, гьедилан бугоанила гьелда тӀадги хъванха. Цоги риваяталда буго, гьижра гьабун вачӀинаго дандчӀванила гъов чи аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдаха. ДандчӀванила аварагасул гьагъаб кьун росусухъевха. Гьанчи гъоб цӀалараб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «МархӀабан битубагӀил ахи ас-салихӀи», саласа маррат. МархӀаба бугила жиндир вац ТубагӀие лъабго нухалъ абун росудин аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанчи гьалаб нилъеца бицараб, гьаб аварагасухъе кагъат щвеги, гьав аварагасдаги ТубагӀидаги гьоркьоб 1000 сонха. 1000 сон цеве ккун вукӀарав. Живгоги гӀемерал сонал ран руго гьав ТубагӀица. 360 соналъ ханлъун вукӀун вуго гьав. ГьедигӀанги гӀемер сонал ран руго гьас. Цинги гьеле гьеб риваят буго гьеб, цинги гьагъаб машгид базе бугеб бакӀалги, гьагъаб авараг Абу Айюб ал-Ансарияс рукъи гьаб кинабго бакӀ гьас босун тараб бугила, аварагас гьел абурабха. Цинги цоги риваят буго, Авсги Хазраджги, гьаб Мадиналъул кӀиябго агьлу, гьале гъура чӀарав 400 гӀалимчиясул наслуялдаса чагӀи ругила гьалха. Гьединаб цо гӀажаибаб риваятги буго гьаниб, тӀоцебесеб нилъеца бицанаха машгьураб, аварагас бичунги босана гьагъаб бакӀал кӀиго ятимасухъа Абу Айюб ал-Ансарияс рокъовги чӀун вукӀана. Цоги риваяталда бицунебго, гъо Мадиналде щвараб мехалъ цо ТубагӀи бокьун букӀанила Мадина биххизе. Гъура жугьутӀал, гъура ругел жугьутӀалги вообщего киналго тӀагӀинарзе хавраса. Цинги гъова вукӀарав цояс абунила, жугьутӀав кӀвантлъа ховги 250 сонги кӀудияв чи вукӀанила гъов, ханасде рекъон букӀунарила жив цо ццин бахъиналъ гӀодовегӀан гьавизе, дуца гьеб цидакье гьабизе хъимгиб жо бугила гьебилаха. Гьев ханасул ишги тӀадегӀанаб букӀунила хӀалимлъиялдаса гӀадамал махӀрум гьаризе, жиндир хӀалимлъиялдаса тӀаса лъугьиналдасаха. Цинги гьаб шагьарги букӀаго, аварагас жанибе гьижра гьабизе бугеб, Ибрагьимил диналдалъун жо рещтӀинеги вугев. Гьаб рагӀида цинги гьаб гьав чиясдаса рагӀараб мехалъ хъванила, гьас гьагъаб тӀамачилаги абула, цо шигӀрабиги абунила, гъосура абураб цо шигӀрабиха, цоцахъе ирсалъе кьун гьал шигӀрабиги гьав аварагасде щвезегӀанги рачӀанилаха. Гьединаб гъощибги кканила гьазулха. Цоги риваят гьанибго абулебги буго, цинги гьагъаб гъос хъвараб, гъодилан гъоб цоцахъе кьун бачӀун Абу Айюб ал-Ансарияс вукӀанила гьагъаб хъвараб гъос кагъатха. Ибну Аби Дуняца, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, бицунеб буго, СанагӀа доб Йеменалда бугеб бакӀха, доба цо хоб рагьанила. Жеги гьаб ислам бачӀинеде цебеха, авараг жеги авараглъун витӀиледе цеве цо хоб рагьанила доба, гъоба жаниялъ танила кӀиго чӀужугӀадан жеги расги лъунчӀунха, туричӀого расги лъунчӀого юкъарай, кӀиязулго бутӀруда аскӀобги бугоанила гьаб гьадинаб хъарщи гӀадаб жоха, гӀарцул. ТӀад гъодаги хъван бугоанила меседил, гьал хӀарпаца хъван бугоанила гъоба, гьаб хоб букӀила гьадинаб пуланай чӀужугӀадамалъул, кӀиго пуланай чӀужугӀадамалъул ТубагӀил кӀиябго ясалъул, гьагъал ТубагӀил кӀиябго ясалъул, гьалги хванила, ай, исламалдаха, Аллагь цоги гьавулаго, Аллагьасе гӀахьалчиги гьавичӀого, гьал кӀиябго яс. Гьедилан гьезда цере рукӀарал лъикӀал гӀадамалги гьедиланго хванила. Гьадинан хобги батана, бицунабго Ибну Аби Дунияца, рахӀимагьуллагьу тагӀаласха. Гьелцинги аварагас бицунабгила Тубаил хӀакъалъулъха, нужеца гьев ТубагӀиде квешаб жо абугел, гьев муъминчи вукӀанил гьевха. Цоги риваяталда абуго, нужеца гьеб квешаб жо гьев ТубагӀиде абуге, гьеб ХӀимяр жив къабилаласа жив вукӀарав, гьев вугила тӀоцебе гьагъаб КагӀбаялда хам тӀад ретӀарав чиха. Гьединаб къиса ккун буго ТубагӀил. Гьанчи гъоб Мадина, жагьилияб заманалда жеги гъоб ислам гъой бачӀинелдагогиха, гъоб ваба унти жаниб. Гьанчи ваба гӀурусалъ аб хӀумайла кӀиабухъа, хӀумайла жуха, лихорадка лавра жуха, унтиха. Сирибалеб, сирибай шобги лавраха, деднаб унти кутакалда гьеб букӀун буго гьеб Мадиналдаха. Гьеб уже Мадиналде щварав чи, гьанже гьазул цо гӀадат битлъун букӀун буго гьеб унтиялса цӀунизе, Мадиналде рагӀалде щвараб меца чи хӀамил гьаракьги гьабун ахӀдани, гъусе зарал гьабуларан лъолъ. Гьединав щиб букӀун гъусе. Цин гьенив вачӀу-вачӀунев чи гьедигӀанги гьенив машгьураб букӀунго тӀибитӀун, гьеб хӀамил гьаракьабулеб букӀун гьенив жанив аскӀов щолев чиясха. Цоги риваяталда абуго, цо хӀухьвада 10 нухалъ гьабизе кколанила гъусул хӀамил гьаракь. Гьелдаса жуго сах-саламат хутӀизе кканиха. Гьединаб гьеб тӀибитӀун, гьедигӀанги гьеб ваба унтиха букӀун буго гьениб тӀибитӀун. Авараг уже гьенив гочун, гьенив чӀараб мехацаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, кутакалда гьагъаб Мадиналъул агьлу батун буго аварагасда гьагъаб цӀадирабалъ жедеца рекӀкӀ гьабулелъул. Бичулеб жоялъул цӀалеб жо букӀунач, весабахъ жедеца рекӀкӀ гьабулелъун, гьеб мехаца рещтӀарабгила аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Вайлул лил мутӀаффифин». Балагь бугила жедеца цинги гьаб рекӀкӀ гьабулел, весабада, цӀадирабадаха, гьединаб аят гьениб рещтӀанила, гьеб мехаца гьеб аят рещтӀун хадусанги гъоб жо танила Мадиналъул агьлуялъго, кколеб къагӀидалда лъикӀ берцинаб къагӀидалда гьеб гьабизе башванила хавз. Гъудила гъоб ваба унти гъоба тӀибитӀун букӀиналъго Мадиналде аварагги асхӀабзабиги рачӀараб мехаца гьел асхӀабзабадеги баханилеб. Ай, гьеб леб унтиха. Гьеб гьава-бакъги Мадиналъул данде ккечӀила Маккаялъул агьлуялъе, мугьажируназеха. ГӀемерисел гьезул унтанила, загӀифлъанила. ХӀатта кӀусун гурони как базе кӀоларел русин рукӀанила цо-цолха. Ва кӀусун как балев рихьараб меца, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеда лъайла вахъун чӀарав чиясул как гъов кӀусарав чиясе вахъун чӀарасдаса бащдаб гурин кири щоларила. Гъудин аварагас абуна, кигӀан гъол жал унтун ругониги рахъун чӀун как банила гъозха. ГьедигӀанги захӀмат рукӀанила унтун. Гьанже ГӀайшаца бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ. Жал щванила Мадиналде, гьаб дуниялалда жаниб гьениб гӀадин гьеб ваба унти тӀибитӀараб бакӀги гьечӀоанила. Гьанже гьалдеги щун буго гьабха, ГӀайшатиде, радияллагьу тагӀала гӀангьалде. Аварагас гьабулдасинги щибила дуе лъараб жо? Мун щайила дин цо ечӀакӀи чӀайгилаха. Авараг гьалъ абулаб буго, гьеб унти бугилаха дешун, гъоб унтиялде ягъдезе лъугьанила ГӀайшат. Аварагас абуна, цинги дуца гьелде жо абуге гьеб вабаалдеха. Гьеб Аллагьасул рахъалъан амру бугеб жо буго, гьедин чиясе бахине. Амма дуе бокьани, дица дуде малъила рагӀаби, дуца гьел абуни, БетӀергьан Аллагьас дудаса гьеб унти инабила. ГӀайшатица абунила, малъейила жинде Аллагьасул Расул. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца абейила, я БетӀергьан Аллагь, дир гьаб тӀеренаб гьаб тӀомалда мун гурхӀа, гьединго гьаб тӀеренаб дир ракьалдаги гурхӀа, гьаб кутакалда гъоб гӀемер гъоб бухӀиялдасаха, гъоб температура бахиналдасаха. Гьанже гъоб гьазул гӀарабазул битлъараб жо букӀана, гьал обычный унтабадеги гьазул тӀокӀ цӀарал рукӀуна жидеца абулебха. Хадубги дуца абейила, я Умма Малдам, Умму Малдам букӀун буго гьаб вабаалде гьазул тӀокӀ цӀарха. Гьалдехун хитӀаб букӀан чи абу, дун мун Аллагьасда иман лъолеб батани, дуца дир бетӀер унтизабуге, дуца дир гьаб кӀалди махӀги бахъинабуге, дуца дир гьаб гьанги кванаге, дуца дир гьаб биги гьекъоге, мунги жиндаса а. Жиндаса мун а, Аллагьасе гӀахьалчи гьавулев чиясехун, капурчиясехунха. Гьеб абунила цин малъун аварагас, гьаб дугӀаха гьабун, гьелде данде бугеб дугӀа, гьеб абураб меца ГӀайшатаса гьеб унти анила. Гьале асхӀабас абулаго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жал Мадиналде щвараб мехаца, гьеле гьеб унти жедеде тӀаде бачӀанила. Гьединго гьеб унти тӀаде бачӀадаса, гьеб ваба унти тӀаде бачӀадаса вукӀанила Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьев. Гьес тархъарав лагъги вукӀун, гьес тархъарав ГӀамир бин Фагьират, Билал асхӀабги гьасго тархъаравха. Гьездаги щванила гьеб. Билал асхӀаб, цо-цо дагьав жив цо гъолъги унтиялъ, гъолъги кӀвекӀун вугев чи гъоб ваба унтиялъ, цо дагьав жинде лъикӀ жив лъараб мехаца гьаракьги борхун ас, щиб абуланила, байтал цӀалуланила ас. Цо сордо-гӀаги гъоб Макка ракӀалде щунха, Маккаялдехун хьуллъун гьаниб гъоб гьалу гьава-бакъ дандеги ккечӀогун, цо сордо-гӀаги бугеанила гьеб Маккаялда базе, жинда сверун батӀа-батӀа дун Маккаялда ругел гъутӀбузул цӀаралги абунха. Цинги гьенир ругел гьелъиналги ругеанила гьекъезе, гьедиланги абун цо Маккаялъул хӀакъалъулъ абунила, цингиги абунила, БетӀергьан Аллагь, дуца ай нагӀана батайги Шайбат бину РабигӀат, дов аварагасде зарал бокӀарав дов капурчиха, ва Умаят бину Халафиеги, гьез жал гьениса къватӀире гъурал гӀадилан, гьаб вабаалъ, вабаъ бугеб гьаб ракьалдехунха. Гьедилан абунила гьесха. Хадуб ГӀайшатица абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, гьав унтарав, гьав Абу Бакар асхӀабги, гьав ГӀамир бину Фагьиратги, Билал асхӀабги цо рокъор рукӀун руго, лъабавго унтун ругел чагӀиха. Гьанже ГӀайшатица абулеб буго, жинца аварагасда изну гьаранила гъозухъе ва яккизе ине. Жий лъугьанила гъозде жаниб гъозухъе, гьеб заманги букӀанила жеги гъоб хӀижаб, гьумер бахчейилан абун Аллагьасул рахъалъан вахӀюги бачӀинчӀеб заманха жеги. Гьел ругоанила Аллагьасда гурони лъалареб хӀалда захӀматха, гьелъ кӀвекӀунеб ваба унтиялъха. Жинца гьезие салам кьунила. Гьалъ инсуде абунила цинги жинца мумкинила вугев жиндир эмен, гьасги цинги цӀаланила, цо шигӀраби руго гьас цӀаларал гьедингоха, цо магӀна бугевлъул хвел бугила жидеда аскӀоб, хьитида рукӀуна рухьудасаги гӀагардегӀанха, хвезехъин вугила абураб магӀнаха. Гьел байтал цӀаланила Абу Бакр асхӀабас, гьединги захӀмат вукӀунха. Цинги хадуб жинцаги абуна цин, «Инна лиллагьи»-ла хоб абулев тӀаде щиб гьабураб мехалъха. «Инна лиллагьи»-лаги абун жиндир эмен гъоб унтиялъ гӀакълуялдацин гьечӀила абуна цин жиндегоха. Цинги ГӀамир бну Фагьиратде цӀехана мумкинила вугев, гьасги абулеб буго цинги гьагъадиланго, хвезехъин вугила жулаги, цо гъолда тӀоритӀилал байтал цӀаланила гьасгиха. Гьасги, гьалъ цинги жинца абунила, гьавги Аллагьас гьаги жинцаго бицунеб жо лъаларедухъ вуго унтиялъ. Билал асхӀабасде абунила, гьагъадиланго гъовги уже вообще-го гъов бицараб жо бичӀчӀиндухъ цин чӀванилаха. Гъояса цинги нахъе ячӀараб мехалъ ГӀайшатица, радияллагьу тагӀала гӀангьаялъ, бицараб мехалъ аварагас гьадилан хӀал букӀанила гъозул, авараг зодове валагьанила. Ай, зоб, гъоб дугӀа абулеб мехалъ зодове, гъоб дугӀаялъул къибла букӀиналъха зоб. Зодове валагьанила авараг, аварагас дугӀа гьабунила гьабал цинги: «Я БетӀергьан Аллагь, жедее гьаб Мадина дуца бокьизабе, дуца жедее Макка бокьизабураб гӀадин дагьабги цӀикӀкӀун бокьизабе гьаб Мадинаха». Цинги цоги риваяталда абулебго, дуца, БетӀергьан Аллагь, гьеб Мадинаялъул мудалдаги, гьелъул сагӀалдаги баракат лъе гьениб бугебха. Гьаб Мадина, гьалъул гьава-бакъги жедее бегьулеблъун, лъикӀаблъунги дуца гьабе, БетӀергьан Аллагь. Дуца гьаб гьаниб бугеб гьаб вабаалъул унтиги ЖухӀфатила абураб бакӀал, гьенибе дуца гьеб гочинабе, БетӀергьан Аллагь. ЖухӀфат вуго Египеталъул агьлуялъ хӀеж бухьунеб бакӀал, ЖухӀфатила абулде. Гьеб цо росо букӀун буго гьениб. Нилъеца Мадиналсан рачӀинаго хӀежалда кӀочес лъала ЗулхӀулайфатил абураб бакӀалъ бухьуна хӀеж. А ЖухӀфат буго Египеталдаса бачӀунеб агьлуялъ хӀеж бухьунеб бакӀалха. Гъоб именно ЖухӀфаталде гъоб унти инабейила, гьанисайила абураб, вабаила абуралъулги хӀикмат бугила абуго, гьеб мехалъ жугьутӀал рукӀанила гъура жит гьарунха. Гьелъ абураб бугила гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Гьанчо гъоб аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доба жедее гьаб Мадина бокьизабе ла абураб жоялъул магӀна бугила, щивав инсанас вижун вукӀунила ватӀан бокьулевлъун, гьедехун кутакалда жиндир рокьи, шавкъ багъарулевлъун, хьул лъолевлъунха. ВатӀан гьазул Маккалъидаха букӀара. Гьелцинги хӀадисалда бачӀунеб буго, ГӀайшаца бицун, радияллагьу тагӀала гӀангьалъ, ГӀайшатица абуна, радияллагьу тагӀала гӀангьалъ, жинца цо чиясе цӀеханила аварагасда аскӀов. Аварагги вукӀанила аскӀов, жив Маккаялдаса Мадиналде вачӀарав. Жинца гъосде цӀехана, дуца Макка кинила тараб? Уже авараг Мадиналда вукӀараб мехалъха. Гьанчи бицанила долъул дов Маккаялъул берцин-берцинал дов сифатал гьав чияс, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул берал магӀил цӀунила. Гъоб додехун магъараб шавкъалъха, ватӀаналдехун, Маккаялдехун. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дуца дир шавкъ багъаризабуге, гьав пуланав чи, Маккаялдехунха. Тела жедер гьав ракӀал гьанир щулалъизеха. Гьелъ абурабгила дугӀа, БетӀергьан Аллагь, гьаб бокьизабе, я Мадина, щайгурелъул киназулго ватӀаналдехун рекӀел цӀай букӀунелъул. Гьанже кигӀан хирияб нилъеда Маккаги Мадинаги бугеб мехалъ, хӀежалде вугев чиясда лъала, хӀеж гьабун лъугӀараб мехалъ цохӀо къоялъги дора чӀезе бокьуларо. Нахъе рачӀине бокьула, гьанире рокъореха. Гьединаб жо буго ватӀан, Аллагьас нилъ гьадин рижарал руго, ракӀ гьанибехун цӀаледухъ. Гьанже цо хӀежалде вукӀинчӀев чиясда ккелаха гьас бицунеб щибин, амма дова вукӀав чиясде, цӀехе щивав чиясде, хӀеж гьабун лъугӀараб мехалъ дова вукӀинещин бокьула, рокъове вачӀинещин, рокъове вачӀине бокьула. Гьанчи гъоб жибго гьаб вабаалъулги бицунабго, гьаб гьагъаб-гьагъабаса цоги бакӀалъе гочинабейила абураб гьагъаб дугӀа цо сразуго гурила аварагас гьабурабха, цо хадуб гьабунила гъособха. Гьалъул гӀемерал риваятал руго гьанир, цо риваяталда абулаго, ЖабрагӀил малаик вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, тӀагӀун, чума унти буха. Чума унтиги гьаб ваба унтиги босун, бищейила кинаб гьаниб Мадиналда телебали. Чумайищ телеб, гьаб вабаищ телеб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, чума гуро, ваба гьаниб тела абунила, а гьагъаб тӀагӀун Шамалъул ракьалде битӀанилаха, добе, гъобе битӀанила унтиха. Гъос именно гьаниб ваба тӀаса бищиялъулги бугила абулаго цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цо дагьал гурони гӀадамал рукӀинчӀелъул аварагасул гьеб мехалъ нахъе лъарал. Гьес вабаалъул унти тӀаса бищанила, гьелдалъун дагь гурони чи холарев вукӀиналъ, а чумалдалъун гьеб мехалъ чанги бакӀал сецазамилалъа тӀагӀинабуро. Гьелъ бищанила тӀасаха. Хадуб уже жигьадалъул амруги бачӀун аварагасе, жигьад гьабейила абураб мехалъ, капурзабазде данде, гъоб вабаалъул унтиялъ гъол загӀипги гьарураб мехалъ, гьеб мехалъ гьагъаб гьабунила гъоб дугӀа аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, добе доб ЖухӀфатила абулеб бакӀалъе доб гочинабейила. Хадубги бицунабго цинги доб ЖухӀфаталде доб гочинабун хадусан, доб ваба доба бугеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Египеталъул агьлуялъе хӀеж бухьунеб бакӀлъун щайилаха доб гьабураб. Доре ара гъозде гъо бахине рес бугелъуйла. Гъол жугьутӀал дораса дора ара мехалъ, доб гӀараб чӀинкӀиллъиялдасаги дораса жо ара мехалъ гъоб тӀагӀанила добаса. Гъоб гьагъаб вабаха добе гочинаб букӀарабгиха. Гьелъ гъоб щиб гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, добе гъоб хӀеж бухьунеб бакӀлъунха. Гьединаб гъоб щиб буго гьелъул чумалъул хӀакъалъулъгиха. Гьанже гьеб жибго гьеб Мадиналъул гӀемерал хиралъаби руго, аварагас гьединанго дугӀаялда жанир рехсарал. Гьеб дугӀа буго гьединго гьагъа Мадиналъе аварагас гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «БетӀергьан Аллагь, дуца кӀиго нухалъ Маккаялда бугелдасаги баракат цӀикӀкӀинабе Мадиналда, кӀиго нухалъ Маккаялда букӀаралдасагиха». Гьединан абунила гъоз. Цо риваяталда абулебго, гъол рачӀанила асхӀабзабазде гардун аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаб Мадиналда гьабураб квен гьекку хола бугила. Гъос абунила гъозе цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъол нужеца гьарулеб гьанкъал дал гьитӀинал гьарейила, дал кӀудиял гьитӀинал гьарейила, гьеб сабаблъун букӀина гьеб хунгуртӀизеха. ДугӀа гьабунила Мадиналда бугеб хӀайваназе, гӀиязегиха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, БетӀергьан Аллагь, дуца гьел Мадиналъулда рукӀел гӀиязул кванирукъ, бащдаб кванирукъ гьезул цӀун бугониги, цоги бакӀалъ ругел гъоб кванирукъ, кванил цӀураб гӀанасебха пайда гьабела, бащдаб кванирукъ гьезул кванил цӀунгоги гьанир ругел гьел гӀиязул, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа гьабун гьелъиеха. Гьеб бакӀалъ ругелха. Гьедин батӀа-батӀал дугӀаби руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьарурал гьеб Мадиналъеха. Цоги гьеб Мадиналъулго хаслиялдаса бугила, гьелъул хӀуралъ, Мадиналъул хӀуралъха, жузам унти, рукьузул унти буха, гьагъаб рукьузул унти инабулел. Гъобгун нилъеца бицараб гӀиязул хӀакъалъулъ гьебгиха. Гьебги бугила, именно бащдаб гъоб гӀиязул цӀун ругониги кванирукъ, рихъизегӀан гӀорцӀун ругел гӀиязул гӀадинаб пайда букӀинила гъозе Мадиналъулда ругел гӀиязеха. Гьеб тӀагӀун чумалдаса гъолев аварагас, гъубаса Жабраил малаикас вачӀараб мехалъ гъубаса гъоб битӀараб гӀадин гъоб унти, гьелдаса Мадина цӀунун бугеб гӀадилан, Дажалидасаги Мадина цӀунун бугила. Бухарицаги Муслимицаги бицараб, Абу Гьурайратас бицараб хӀадисалда бицунебго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абунила, гьаб Мадинаялъул нуцӀбухъ жанире лъунелха, малаикзаби рукӀунела чӀун, гьенибе жанибе я чума, я дажал лъунарила Мадиналда жаниреха. Цогиги, цоги бакӀалъ, мисалалъе, Маккаялдацинха, ма багъаранила, Маккаялда чанго чи хванилаха, Маккаха. Гьаб цӀунун бугила гьаниб цогӀаги нухалъ, цогӀаги заманалъ киданиги ракӀалда гьечӀила тарихалда жанибха Мадиналда чумалъ чи хваравха. Ну, цо-цо риваят руго, букӀанила вабайла кӀаблаха, ну, общий гьечӀила ракӀалда лавга, а Маккаялдацинха чанго кӀигойищ, лъабгойищ нухалъ абулаго чумалъ гӀадамал хванила. Гьеб жуго Мадиналъул хӀакъалъ. Цоги аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гӀадамазде тӀаде бачӀинила заман, жидеца тӀалаб гьабизебги цо рахӀатаб бакӀал, бигьаяб бакӀалха гӀурми гьабизе, гьел ине ругел гьеб бигьаяб бакӀалъе жиндирго агьлуги бачун. А Мадина гьезие лъикӀаб бугила, цоги кинабниги бакӀалдасаха гьезда гьеб лъалебани. Гьев Мадиналда жан гӀурмиям чӀечӀила чи, жинца гьениб бугеб, мисалалъе, гьениб гьесда ракъи бихьана, гьелъие сабруги гьабун, гьениб захӀмалъи бихьана, гьелъие сабруги гьабун, гьенивги жив хварав, гьениса гьеб сабруги гьабун, гьенив чӀарав жив тавун, жив гьесие къиямасеб къоялъ вукӀинила шафигӀлъун, шафагӀат гьабулевлъунха. Цоги риваяталда абулаго, гьеб Мадиналда букӀуна бихьараб чияс, ракъиялда жинца сабур гьабураб, гьениб бихьараб захӀмалъиялда сабур гьабурав чи жиндир умматалдаса, жив гьесие къиямасеб къоялъ вукӀинила шафагӀат гьабулевлъунха. Ибну ГӀумардаса бицараб хӀадисалда абулаго Мадиналъул хӀакъалъулъ. Аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеда гъорлъа щив чи вугониги, нужеда рес бугев нужее Мадиналда хвезе, гьев чиясе хва абе Мадиналда, ай гьенив гӀурмиги гьабун чӀунха. Гьенив хва абе, жинца гьев Мадинаялда хварав чиясе шафагӀат гьабизе буго. ЦогӀаги чиясе бокьичӀила Мадиналъул агьлуялъе квешлъи гьабизе, Аллагьас гьев чи виинавун гурони лъелъ цӀан биунеб гӀадилан. Мадиналъул агьлуялъе квешлъи гьабизела ракӀалде ккарав чиха. Цоги риваяталда абулебго, тӀохьи биунеб гӀадилан БетӀергьан Аллагьас гьев виинавун гурониха. Къиямасеб къоги чӀеларила Мадинаялдаса кинавниги, Мадинаялъ жинда жаниса кинавниги квешал чагӀи къватӀире гъун гурогунха. Гьебги бугила гьалъул хаслиха. Гьадин цо квешав чи, гъодинав чигиха гьагъа Мадиналда жанив хутӀуларила. Кида бугин гъоваса унила гъоха. Гьединаб хиралъаби руго Мадиналъул хӀакъалъулъ бицараб. Гьанчи гъоб хӀежалде арав чиясацин, хӀежалде арав чиясдацин чу суат гьабутӀналъ, вацал, цо гӀажаибаб доб агьлуги доб Мадиналъул, доб Мадиналъул цо батӀаяб атмосфера букӀунаха дова. ХӀежалде вукӀарав чиясда бихьула. Гьабгощинаб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб гьабураб дугӀаги гьаб кинаб жо нилъеда гьалдасан букӀинарищха? Хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеца бицана, машгидалда сверун кӀиго хӀужра-рукъ бана жиндирго руччабазе, хадуб хутӀарал ичӀго хӀужра-рукъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьенир рана жиндирго цоги руччабазеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цоцада, цо риваяталда цоцада рекӀун аскӀор рукӀанилаги гъол хӀужра-рукъзабилаги абулеб буго, цо-цо гӀалимзабаца, цоги гӀалимзабаца абулеб буго, дагь батӀа-батӀа, дагь рикӀа-рикӀад рукӀанила гъолагиха. Гьединанго цо-цо гьабго гьал ганчӀил ранила аварагас гьаб кирпичалъул рукъзал, цо-цоял гьабго пальмабалъул гӀаркьалабазул ранила цо-цо рукъзалха рукӀанила аварагас гъол руччабазе барабха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, жакъа нилъер хатирса.